Boum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ndo womba Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, na kheri na nvuu na swiha, hosoni mwa ze famiyi zahatru. Mnyezi Mungu yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu. Mnyezi Mungu yarinike mba kwamba sitara. Mnyezi Mungu yahifadhwi wanashe wahatru. Mnyezi Mungu yahifadhwi haina mwana mkomori udjundru haina mbapvi hanu. Mnyezi Mungu yaritranquiliser ze cœur zahatru. Ho handza hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu narihifadhwi, yahifadhwi malaho yahatru, yaridjaanlie rike wanadamu wahandzana na upvendzana, ridodjuwa ukaya ridja ngaridjo ulawa, na waka wendji na wendji wakana maana kwa watsi, ngapvo warenge dunia inu waihantsi hukaya unu mtezo, ngapvo wandru warenge dunia inu waihantsi ya ukaya kwana kaulawa, na kapvatsi mndru mtukufu na watukufu hama Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, no wandru washe wahahe, ne maswahaba na uwalawa. Mwanadamu hurenda nayi, hau hotsi mbambi, harumwa dunia hama nda inu waka wendji na wendji wakana mali, kwa watsi ngiyo na mana hindri. Eya mwando, Mnyezi Mungu narinike ezidjo ukana heri. Mnyezi Mungu arinike subra. Hauka ngari amini ukaya zahamba ngizo zindji, sha zibaki hama stehi. Zibaki ha roho nkuu na ubinadamu. Alhamdulillah, Mnyezi Mungu harinika taufiki na hikima, si karidjupva mndru sheo, si karidjufedhehi mndru. Yapvo ya mwando ndo hambwa nde imani, nde yabidi ikaye. Na subra. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Watukufu, ngasina message lo très important. Ikao izidjiri hunu Marseille. Ngaridjo hamba, ngaridjo wana nizo ili zi change. Ho handza hi Rabbal Alamin. Haukaya emwandza changement Mnyezi Mungu, emwandza kudra Mnyezi Mungu. Sha tsi ndami nilo pvanu ndrongowao, j'ai rien. Mi ndo. Roho mbi ndjo ukaniyo ili ne inipvehe mbepvoni hindri. Roho mbi ndjo ukaniyo ili inihentsi kakanifu hindri. Kapvatsi mba ndrongo idjo kautsonga nikeniyo duniani, eroho hangu kakailawa. Kapvatsi ndrongo idjo kautsonga nikeni hunu duniani, enirende tajiri. Kapvatsi ndrongo idjo kautsonga nikeni hunu duniani, inikeshe ukapvo bangweni kiyama, tsina kauda mbepvoni hau mroni. Emwinyi utukufu Mnyezi Mungu Jabbar eyariumba. Sheza mwando, he mwanadamu, he mwanadamu, mndru saza wandzaniya. He mwanadamu, mndru fikiri hwerendao. He mwanadamu, tsi kayiri, ho mndru wona ukaya, hotsi mbambi, horenda na itsi ndjema, haukaya emakati yadjao, mwanadamu ngudjo kaudjinasibia, haizo ikao yafanya nizo yarenda. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, nike manu kwamba sitara. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, nike manu kwamba roho nkuu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, nike wanadamu wahandzana na upvindzana. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, ritsike dju wanadamu wandru wadjina ikao, wo uoze haurongowa, shi utsovu adabu na ufedhehi na uhamba mafitsi, ronese différence kao wandru maduhazi hanasi, wo wahu watru hanasi, sha Mnyezi Mungu harinika mba ndru kwamba ubinadamu na unadamu, oui mon capitaine. Ndo uka hindri, yambwa: من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Kapvatsi ndrongo ndjema hama nde ka usitiri mwananyaho mwanadamu Isilamu, Mnyezi Mngu yadja husitiri bangweni kiyama. He hikima Mnyezi Mngu yarinikao, ne taufiki Mnyezi Mngu yarinikao, ridjo kaya rarandza, raka ridjandza, on va quitter ce bas monde, y a pas un moment mdru akodjoka hudja yafedhehi mdru, hau yapva mdru sheo. Dja wanadamu wendji wawona hata hale wowo, wadjo uparisa makalima na dossier, ne wadjenizo harumwa ze réseaux wapve mdru sheo. Mnyezi Mngu nadjaanlie ritsike dju wanadamu hama nda wao, ridjo djuwa ukaya hewe, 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 wendji wakaya kwawatsi, wendji wakaya walawa, utsidjikaze bwe twiramu na pvanu we shiumbe ngodjo lawa. Watukufu, ngaridjao harumwa ye sujet ikao ndo rilo nayo. Faizdine, j'ai pas compris ton commentaire. Sha ngamfikiri ukaya, essaie de commenter, de dire n'importe quoi pour que je te bloque. Parce que ngami pvanu hauhonkoza ho pasho tsi ndjema. Ngami pvanu hauhonkoza ho deya tsi ndjema. Ho fedhehi tsi ndjema. Ho ani, ho patsa mdru aibu tsi ndjema, zo nizo nandzo nuhambi pvanu bo sinema. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu aridjaanlie heri na baraka, ruwambiya ukaya, e malezi rahundra, yao tsi nde malezi ya fulani na ya fulani. E malezi rahundra no wadzadze hatru, no wababa hatru, ne ze famiyi za hatru, waikao ndo warilela, warinika ukaya rambe upasho tsi ndjema. Ufedhehi tsi ndjema. Rirenge mbapvi yo ngarendao nayo, karina uparo djo kasana wandru wadjina, ridje pvanu ridjo fedhehi wandru. Ye sujet ikao ndo nilo nayo. Alaikum salam ewo. Ye sujet ikao ndo nilo nayo, sujet ya shababi. Bonjour Naïda courageuse. Shababi ikao yadja hunu Marseille, yalola mdrumshe wahahe, ikao wali kwatsina kartasi. Ye message inu ngamwandzo rongozo wanawashe. Nirongozo no wanaume wadjikaza ukaya ngwaona makartasi. Nirongozo wandru ikao wadjihadayao wadja hunu manga, riamini uka wendji kwatsurumia madzina hao. Riamini uka wendji kwatsurumia madzina hao ya aswili. Ra wababa, ra wadzadze, ra wadjomba, ze kartasi mrumiao ngamrumiao madzina Jean Paul, ngamrumiao madzina je sais pas qui, nganyi wa Farantsa, ngamtraumatizo wendji, ngamprofito koriza wanashe hatru wendji, bari nganyina makartasi fantôme, bari nganyina makartasi ya kibatani. Na mdodjuwa ukaya kapvatsi djo ka urindrindrisa, si ramba ngasi sans papier na nyi mlo na ze papier. Nyi mlo na ze papier kamtsurishangaza, kamna urishangaza. Haukaya ze aswili zahanyu, ne midji yahanyu, ne ze arhami zahanyu ngarizidjuwao. Wi Aidan Salamanguni, ngarizidjuwao. N'importe quoi. Mi nakantsi pvanu mniwonao. Et je le répète. Mi Mfarantsa. Dje, mi Mfarantsa, dje ni mdru wa Farantsa. Mbaba hangu Mfarantsa. Turamu ye Mfarantsa. Hadéclarewa. Haisha kutsina papier, tsi déclarewa. Mi Mfarantsa. Tsizalwa Komori. Tsileleshiha Komori. Ngamdjo udjikaza na hindri. Ngamwandzo ndo mwambiyani personnalité hanyu ne vie privée hangu. Sans papier, oui. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Yaridjaanliye rike wanadamu wahandzana na upvindzana. Ye sujet ikao ndo ndjo nayo pvanu, sujet ikao ngamwandzo wanawashe hatru mke ma vigilante. Coco, je sais pas Coco, je sais pas quoi. Ngamdjo keka mdzadze haho kawe Coco, hawe Coco, je sais pas, t'es vieux ou je sais pas quoi. Eka ngauna nationalité, iyo mdzadze haho hayihulu, hau mdjomba haho hayihulu, hau mbaba haho hayihulu, jusqu'à djo uredjeyi un par un yaheze arhami no makoko, ngadjo nda kamzihulu piya bo sinema. Bwana Salim, ngamdjo hubloquer bo sinema. Nende na djimbudu, bo kaseti. Na djimbudu, viens, je vais te répondre. Bo dabala madzi. Karne de Najim, Najim, viens, je vais te répondre. Pour te corriger avec tes dents. Bo dabala madzi, je vais te bloquer. N'importe quoi. Wanadamu wanga wadja una tsongo udjinda wa Farantsa. Wanadamu wadja una tsongo da wandru nayi. Na mketsi mwishiye sujet, pourquoi je dis ça ? Pourquoi je dis ça ? Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Na mbwe mashishiyo mwishiye sujet. Mrentso ndrwa dingoni no usafarini. Mrentse batani ya hanyu. Amhubloke bo daba la madzi. Va-te soigner bo tsidji bwana Salim. Si t'es un homme, viens. Bo djingu. Djingu mdru mdru hazi hamada ubo va-te soigner. Bo daba tsihubloke. Woyi shababi yadungana de na mwanamshe, ho baharini huwaswili hunu Farantsa. Baada waswili hunu Farantsa, wadja walolana, raili wakana relation zahao za kisérieux, rangu iho Maroc. Mnyezi Mungu hawavukisha wawaswili hunu Farantsa. Baada wawaswili hunu Farantsa, hadja hademande e mwanamshe hatru yalole mwanamshe uwo. Ye fami kwadja haraya wawambiza. Haka de ne mdrumshe wahahe iho Bretagne, waono ukaya vaut mieux wadje Marseille. E mdrumshe haba la grossesse iho Bretagne, hosaza hunu Marseille. Ngamwandzo nyi wanashe hatru, ikao windji wahanyu, ranyi mlona, ranyi mtsona, mbala roho mbi. Va-te soigner bo mna faidini bo kafar. Va-te soigner. Va-te soigner. Parce que mdru hama ndawe, mdru ngono kawe mdru kawakibu, pvane problème. Vous allez voir déjà comme ça. Kwana uparo djo subuti, wadja wanihimilia face à face, wanihimilia wamba izo ikao ndo wane maswila. Regardez un cafard comme lui. Parce que c'est un pervers, c'est un mshamfu. Ikao habale mdrumshe wahahe wakao yenshi Bretagne. E mwanamshe katsina kartasi. E mwanamshe katsina papier. E mwanamme katsina papier. Winga mifashe. Baada katsina papier, wadungana rangu Maroc. She mwanamme hakandza onese ukaya ndjo djuwa nilole mwanamshe ulo na kartasi. Nidjitsahe, sha tsone ya ukaya, hupa ani hunandza, hunandziza rangu ho pvondze, ruwaswili hunu Farantsa ngamhulolo. Wadja wambizwa de ne mwanamshe hatru. Baada wambizwa walolana, wakayenshe msiruni. Hula haparisa wana difficulté, ho Wakomori ikao wakahula, ha question za kiroho mbi, baada katsina kartasi, haone ukaya vaut mieux yalawe Bretagne, yadje Marseille, ba ngedjo mkinisha yahundre mbahazi. Djeli ikao haniono mimi, o wakati yadja hunu, nimtsaishiye mbahazi yadofanya. Tsimwambe uka ngaridjo enda ze mbio, insha Allah, rihundre mbahazi. Hamba ukaya yeli di resto, ngamdjo hundra hazi, tsabe kaibu ha ngamdjo hambia. Merci beaucoup, Mohamed Ahmada. Ngamdjo hambia. Bonjour, Mohamed Abdou. Ngamdjo hambia. Idje mwananya ola hende hata eza mhundra. Watsaha mdru, warenge mna nyumba, e mwananyasi ahundru mbahazi, ngudongo henda mbahazini. Na yo hazi ikao ya masihu. Baanda hende ngufanyo hazi ya masihu, wahundru mna nyumba ngwadongo kaza 230, ndizo wakazwa harumwa nyumba, e mwanamshe pvwa le mziro hatsaha bwana ulo hunu Marseille, ili ya mdéclarer, ili ya déclarer mwana. Yapvo nyi bwana sho hatru, nyi mtsona ndrongo zahanyu, yeka leo sans papier, mdru utsona kartasi, hadja halola mwanamshe, ikao katsina, yoko avantage wa mwando nda nyi wanawashe mrentsi batani hanyu. Nyinyi ndo mko avantage ya mwando. Hauka eka ngawe mziro ye mdrume yahulola, yo udjidébrouiller, hata pvala, hafanya hazi, hatsaha mdru iho, hadja déclarer mwana. Yapvo yo utodwa hundru maesha, ndawe bo mwanamshe. Sha wendji wanyu nganyi hama nende mwali atseze sindano mtso wema. Zankili. Arrêtez-vous, s'il vous plaît. Hadja halole mdrumshe wahahe, ayi, habale mdrumshe wahundru mna nyumba, hahundru mbahazi, hatsaha mdru, ili yadje, yandzihe ola mwana ne mdrumshe wahundru kartasi. Hwenda watsahe ola mdru, wahadisi yamnike ralinga, yamnike 10 000 euros. Iyo tsi mbapvi titi. Iyo tsi mbapvi titi. Yao mendji, ngudjo kautowa yake harumwa dene, Hadja hatowa nusu, hanika ola mwanamme. Baanda hatowa nusu hanika ola mwanamme, hamnika ila 3500. Yapvo habakisha na 7500. Nde mapesa bidi yadje yatimize. Wabaki, ye mwanamme ngodo mba hazini. Hamba Twiramu ndjaparo, wa alaikum salam. Ibrahim, wa alaikum salam, Tashrifa. Twiramu ndjaparo ne mdrumshe hangu na comportement mbi. Ndjaparo ne mdrumshe hangu na namna mbi. Ndjaparo. Sha ntsudjuwa Mnyezi Mungu haka unsisiziza. Wo usiku ula nende hazini. Nimeye ndje zangu, izo nakaudja ndje nonisiwa. Mdru riya, owadaza ne waruwa. Hauka haini mdru yabeliya mdru ha ukweli, Mnyezi Mungu kadodziha. Mnyezi Mungu kadodziha. Mnyezi Mungu kadodziha. Ya upvenuliya mdru. Ule mwanamme hende, hula hazini, hapvo wakabula ukaya pvaka wana souci, horedjea dja hundre mdrumshe hahe, ho hahe, ndaye ne bwana ula ya déclaré mwana ngwaendao Burundi. Izo ndizo ika ngamdjuwao. Na muhimide Mnyezi Mungu, nda muhundru shababi, mkomori dja Twiramu, yo wana ne zembi, zidjiriyo avec le respect. Ngapvo fundi ikao ngamumstehi, yambiya mwanamshe hatru ikao juzi na djana, ze vocal ngami nazo. Ye fundi ngamumdjuo, ça m'a fait mal au cœur. Ye fundi we mwanamshe hatru nge mwade. Ye mwanamshe hatru nge mwade. Hamwambiya ka nge mwade ngu ani homdani. Ye fundi we vocal ngiyo pvanu. Hamwambiya hindri. Hambe mwanamshe hatru ka ngapvo djanu ufanye dala. Avec le respect, hauka fundi djana huni abonné, baada tsipviriza mbapvi mna clash. Hamba ngamdjo djanu ufanye dalao, ikao ngodjo pvona, ba mufanyao ndje dalao hindri. Hamwambia ukaya, eka riwonana, ngodjo tsaha slipo ndje uvaye, na soutien ndjeu, na shali ndjeu, nidje nufanye le dalao. Ne le dalao labidi nufanyelo, uwo mna mbrefu mna sujet nimbirao, hauka randja mdja. Le dalao ndjo ka ufanyia, nge bidiyo nilale dami nawe, nihutseye, urenge yapvo umtsondze, unwe o maliyo, eka usa hunu, ninde yapvo tsena nihufanye, niuhisize ho mbani. Wallahi, ye vocal ngiyo pvanu, e mwanamshe hatru hapvo harumwa e Hambu, ye région ya Hambu. Ye fundi wo hadja fanya vocal hakandza yahane. Ne vocal ikao yahadisi ni mwanamshe hatru ngiyo yapvo. Ho hamba ukaya, nawe ka utsaha mndru mradjina fundi, mradjina dja ufanye le dalao lo, yo lala de nawe ngudjo hufa. Subhanallah. Na mwangalie message hama ndizo. Eka ido handza ike, wandru wadjina walo TikTok. Wadjoke fundi woyi hasa hapvenulwa, hapvulwa sheo. Ye malezi mi nahundra. Ngamdjo fanya d'une manière ye fundi woyi. Yaelewe ya ukaya hewa iyo nde dini ya Mungu. Kaido tsanganywa na zina. Na rilawo harumwa sujet ba mna mrefu na tsoka uvira. Ikao ngao yapvo pia. Ngamumstehi ukaya mumwona sérieux. Harumwa TikTok ye fundi woyi. Mumwona ukaya mwanadamu, subhanallah. Hamwambia ibidi utsondze hata urenge unwe. Nisi yapvo nufanyo moni, niuhisize, wakati yo wade ngodjo laba tsifanya wanadamu wendji. Bofu, ndo mndru djo ukaya pvanu ngodjo kiri wambe, woyi ya haraye, yapvo ngodjo ubalance. Ngarendao harumwa sujet. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Yidje mwananyasi, baanda hende hazini, ola mdrumshe wahe yamlola, wo mdrumshe ikao, owaili kwatsina, wadungana rangu Maroko, sha hodja hunu Farantsa, ndo wakahudja wadje walolane. Hamlola waka Bretagne, e mwanamme halawa Bretagne hasiza hukaya iho yakaufanya hazi, hakaufitiniwa. Habale mdrumshe wahe yadja hunu Marseille. Wo usiku yasiha niproposé nimtsahishe hazi. Hau nimwambie patron yamrenge ni direct. Tsimwambia ngaridjo enda Zambie, insha Allah, uhundre hazi ka Mngu apvendze. Uhundre hazi ka Mngu apvendze. Yedja hahundru mna hazi, hahundru mba nyumba, watsaha mndru, ya reconnaisse mwana ola, yandzihe mwana ola, wamnike mndru ha demande 1000. Si je me trompe, shikomori. Yo 10 000 euros. Hatowa 3500 hamwandisiza. Ola shababi kadja paro ne mdrumshe wahahe na ndrongoo za kufitna. Ye ntsu ila hendo hazini, yo ufanya hazi ye masihu. Yo ufanya hazi ye masihu. Ye ntsu ila kadjakana hata doute ukaya ngudhwani ye mdrumshe, sha hende, wadjirwa na souci hambilwa ya rentre. Horedjei ho dahoni, hende hundre mdrumshe wahahe wo nge mdziro, ngena grossesse ya 5 mois, 6 mois, hahundru ola mdru ola ikao ya déclaré mwana, yadjoka ulipvwa, ngufanyo rapport nde ne mdrumshe. Si c'était moi. Si c'était moi. Désolé. Désolé. Owaili ndjo wauwa. Owaili ndjo wakaza pvahanu. Ndjo wakaza pvahanu, ndjikaze pvahanu. Ndjo wauwa, ndjiuwe. Izo ndizo mi nadjofanya. E mwanamme zimdérange. Ola ndo la ikao ya déclaré mwana. Nduwe mdrumshe ya mrenga wo ye masihu ke mdrume hende hazini. En plein ya uziro. Udje urenge sperme fantôme ye mwana we yadolisiwa yo. Subhanallah. Mais qu'est-ce qu'elle veut ? Hein ? Des appels, des appels. Attends une minute. Désolé, parce que la message nakaza nidjibu le plus vite possible. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu aridjaanlie heri na baraka. Ola shababi yadja parisa mdrumshe wahahe, ulo mdziro, pvo bandani, hauka ndo pvo bandani, pvo yafanyao zina, ndayena, ye mdru ikao ndiya déclaré mwana, yatsona ukaya ola mwana déjà sa fondeha, ulo kamili ho mbani, ngedjaka ubidi, yarenge mdru yambe ngufanyo mafitsi, ya trompe mdrumme wahahe. E mdrumme haono zila, hadjiheleleya, Mnyezi Mngu hamnika subra na hikima, kadjafanya hila, kadja déranger, sha haba yo mlango hende zahe. Hata pvasa rizamba kadjaredjei ho dahoni, kadjaredjei ho dahoni, kadjenda tsaha A, wala kadjenda uzisa B, haba ye hanywa yahahe, hende zahe. Hapare famiyi yahe mwanamshe, hawambia zwe kado nda Paris. Sha ce qui est pire. Mnyezi Mngu, ntsina udjuwa undjia d'une manière, mwanamshe hatru mwiso yadjuwa hufa na ngena grossesse. Je peux pas rentrer vraiment au fond, ili nambe makalima djo tabishe mwanamshe. Quoi qu'il arrive, les erreurs qu'il a fait, c'est une femme. Woyi mdrumshe, elle est enceinte. Ngamwandzo ndjilimite ntsilongo makalima idjo utsonga yonishe yambe ngudjibu, non. Je peux pas être responsable. Mais ça me fait mal, wanashe hangu. Namrie Mnyezi Mngu bo wanashe wa Komori ndo hukana baraka. Merci beaucoup, conseiller. Namrie Mnyezi Mngu. Wololwa ne mdrumme uhandzo, umwandze, umwandzize, umrespecte. S'il vous plaît. Ngodjo utrompe mdrumme haho. Ho dahoni haho. Na we mdru ikao na ungawe mdziro, ça veut dire quoi ya Latwif ? Subhanallah. Wanashe hangu. Namrie Mnyezi Mngu. Eya lola mdru wo nde yandza mdru. Le karibu shilo ndziani lo tsi sawa ne mdrumme mdru. Namrie, s'il vous plaît, arrêtez-vous, respectez-vous. Uwa pvase mdrumme haho kana kautowa mapesa. Ye 6000 euros 500 yabaki. Yakaubidi ya compléter ye mapesa ye déclaration he mwana uwo. Ese ngoho tsuka ngudjo kauyihundra nda. Ye mwana uwo ngudjo kauhulola. Na uwo mdru ulola mdrumshe. Uwo mdru ulola mdrumshe. Wanashe hangu hewe. Hewe. Kariri ya Mnyezi Mngu. Karidjo djuwa ukaya yahuntsa mdru nde yalola mdru. Yahuntsa mdru nde yazana mdru. Yahuntsa mdru nde yafanya mdru maesha. Sharti djerenge makabwabwa na madjindru. Uwo ngamumlipvao mapesa. C'est quoi l'intérêt ? Non, non, il est pas le père de ce bébé. Wotsi nde mabahe mwana ukaya wao wadja Marseille, wadja waka umparisa hunu. Wanu wandru waka Bretagne. Wala wa Bretagne hudja hunu. Nge wadji waone bwana woyi. Wamdemande ili ya reconnaisse mwana. Non, ça va pas, wallah. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mwanamshe hangu, je vais généraliser à toutes les femmes comoriennes. Nwanike conseil, mais je peux pas te cibler. T'es enceinte. Je peux pas être responsable. Ntsutsaha mwiso nambe makalima. E mwana yadjwamba ngusote. T'es une femme. T'es une mère. Namretse nyi wanashe wa Komori ndo ukana baraka. Namdodjuwa kuwa mlolani wandru mwandzawoni. Utsi unge tura mwadjo ndzana dja ubahibu babo wakati utsaha ugondzo uprofite. Yo uhandzo nde yadje ya hulola. Yo uhandzo nde ya udjitole shara sha Mngu na mtrume. Nde yarenge ze responsabilité ya Rabbi. Mnyezi Mungu namnike hatima ndjema. Si c'était moi, ikada mi djo katsi wauwa, wi ndjo wauwa. Mi ndjadjuwa, yo roho hindru utsona mdrumshe waho ulo mziro. Ya nyame, ula ndizo ngumwendeleyo. Ani nama, putain de merde. Ya Latwif. Nammeteze groupe parce que déjà ngapvo wandru wa signalé yo. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Wanashe hangu, namdjirespecte, namkiradhi mdjistehi, namdjinike mba rukuhamba ani hikima na taufiki, namwombeze dua Mnyezi Mungu amsitireni hunu duniani. Namwombeze dua. Ye mwanamme we hadjodjuwa yarenge 10 000 euros yo yalole mwanamshe ulo na papier. Hau yazihule djo wahula. Sha hunu ya uka ngudjo mdunga na rangu Maroc mkahwelewana, mwaswili hunu nguhulolo. Sha hudjabu mwanamshe wangu adje yahulole. Yahutowe Bretagne mdje mbaki Marseille. Yalawe hazini masi wadja hundre pvala ngulalo nola ya déclaré mwana. Nawe ngawe mziro. Shi mwanamme we mwanadamu wa pewu. Ye mwanamme we wa pewu. Mdrumshe wangu ulo mziro ulo na grossesse ya 6 mois ngo oze ulo mwendelea. Hey? Non, c'est dur, c'est dur, c'est dur, c'est dur. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu nanike mwiso mwema. Mnyezi Mungu nanike sitara. Reke wanadamu ukozizane ya Rabbi. Ridodjo ukaya hufa kaulaha. Pvwaka wendji na wendji wafu. Pvwaka wendji na wendji wendeza warantsi ze mali. Pvwaka wendji na wendji wafu warantsi wana. Ngodjo hufa ngamdjo hufa. Je suis là, je vais quitter ce bas monde qu'il pleut, qu'il neige. Nyi udjuwa ze dua niko womba mitiramu. Même maintenant, yeka tsono mdzadze hangu, pour la dernière fois, je vis Mama Thuram. Mnyezi Mungu ndjoka, iyo ndo wakati ndjoka radhi nambe, vas-y, prends-moi. La seule chose que j'ai besoin dans ce bas monde maintenant, actuellement, de voir ma mère, de le serrer dans mes bras. De voir ma mère, de le serrer dans mes bras, elle me manque. Mama Thuram me manque. Sheka setsi ono mdzadze hangu. Nami ngamwombo Mnyezi Mungu bientôt. 2025, fin 2025, 2026. Je vais descendre aux Comores. Ngodjo si hadje na uko sina papier. Ngamdjo enda naone mdzadze hangu. Yeka tsono mdzadze hangu, wallahi, je serai content et libre que Mnyezi Mungu anitamani. C'est ça. C'est ça. Ngamdjoka content et libre et fier, Mnyezi Mungu yarenge shumbe shahe. Parce que mba hindru kaudi yanipvuziza Mama Thuram, de la voir pour la dernière fois, de l'embrasser, de la serrer dans mes bras, de faire des câlins et pleurer devant elle, combien déjà qu'elle me manque. Yapvo ndo mwambiani ukaya, mimi ntsi mhara no hufa. Tsiparisa menaces et des menaces et des menaces et des menaces. Ya ulwawa ni wandru wendji. Ngardjo djadjere huwe. On va te niquer, Thuram. On va te suicider ici à Marseille. Baada usiku kudjaumbwa, je suis là. Sheko usiku wa ukaudja djuka tsifu mwahale. Karikara dhibo urenda na itsi ndjema. Urenda na ikazi yenshi. Wanashe wangu mi umwandzani sha ngamu abuseo. Wende mdrumme haho. Yahurenga na ukutsina kartasi. Hatsaha utrende uhundre kartasi. Hatsaha utrende uhundre maesha. Est-ce que hurenga mwanamme? Hurenga mwanamme ikao, weyi mwanamme utsona rendement. Ngamumlipvao mapesa djo umnike kori. Mumnike ziungo zahaho. Ye mdrumme adje huparisi badi roho haha pvwale. Iyo nde mana nkomwambiani bo wanashe hangu. Ya ukaya mdrumme tsawa na mdrumshe. Mdrumme tsawa na mdrumshe, mdrumme bidi akane, mdrumme hayana zifuba zili. Ye hikima ne taufiki katsosomwa mdrumme. Yapvo mdrumshe ye naïf. Na riprotégé wanashe wahatru. Na randzi wanashe wahatru. Ritsisanisi wanashe wahatru. Ritsifedhehi wanashe wahatru. Y a pas un moment ndjoka ufedhehi mdzadze mdru. Y a pas un moment ndjoka upashe mdzadze mdru. Ukaya mama Thuram, elle me voit de temps en temps. Yo angalia ze message zahangu. Comment ndjoka udja ni insulter mdzadze? Comment ndjoka udja nideye mdzadze mdru? Comment ndjoka udja, il faut que narandzi wanashe wahatru. Sha wanashe wahatru baiki ngarimwandzani. S'il vous plaît. Namkire pvo ndo hukana baraka. Nariliye Mnyezi Mungu. Mdru nadjipvwa ne mdrume yalola mdru. Eya hulola wende yahona na valeur. Eya hulola nde yahona kawe mdrumshe. Sha utsione mdru mwendo na ndziya ukubali dja hubaibu. Ngera mbe mdru ikao nge mziro ya Rabbi. Mwanamshe ikao ngawe mziro. Ye mdrume wende mfana we mbona nawe. Ikao hawandza wandziza. Mdungana rangu Maroku. Mwasulu nu Farantsa. Hadja, hadjodjuwe ndatsa mwanamshe mradjina. Sha unu ka ngudjo ya hulole wewe. Hanu ka ngudjo ya hurenge wewe. Hahulola. Ye solution ndo udja umrenge ye mdru yadja huparisa ndani. Na pvo ngawe na grossesse ya 6 mois. Yapvo mwanamme ngudjoka ukana confiance ndru kapvo Bretagne mwaka ya kudja mtromper ya Latwif. Ya Latwif. Badi utsitsa motsi hufa. Badi koli roho haha wale. Badi koli ya pvasa y a pas de confiance. Est-ce que mdru udjo kwenda koli yanike mdrumme hau mdrumshe confiance actuellement? Est-ce que ngapvo wakati ka udjo kaunda wewe udjitole wambe ukaya ngamhuamini? Est-ce que ngapvo wakati ka udjo kamba chéri, tu me trompes? Est-ce que ngapvo wakati ka udjo kamba ukaya ma femme vraiment me trompe? Ya Latwif. Ya Latwif. Ndeze duwa mdru yatsihelele mdrumshe. Ngamniko conseil. Vous les femmes et les hommes. Ndrongo za undru wa téléphone na évite. Andze mdrumme haho, andze mdrumshe haho. Sha pour le bien de votre couple. Mdru natsidjo ndjia harumwa téléphone ya mdrumshe hambe ngutundo. Mdru natsidjo ndjia harumwa téléphone ya mdrumme hambe ngutundo. Ba ngamdjo udjiremwa ni AVC. Ngamdjo uremwa ni mawade. Hauka sontsi pia on est des pervers la plupart de nous les hommes. Subhanallah. Wanashe wangu. Hewe. La plupart ya wanawashe, 90% sont célibataires ici en France. Owendji ngwao na wana, warantsi wana wana, kwatsina wandru waume. Yapvo ngadjoka ngapvo walio na ze erreur zahao. Ngadjuwao ka ngapvo wafanya ze erreur. Ngadjoka ngapvo wandru waume warudi wandru washe hao nayi. Mdru kazingara yo wandzo mdru hewe. Mdru kazingara yo wandzo mdru bo wanashe hangu. Ngamditsina nuhambe bo mwanamshe. Vraiment, je évite ili ntsindo hufixe haku parce que je veux pas que tu te sois mal avec le bébé qui est dans ton ventre. Je veux pas. Je veux pas. Ntsutsaha, c'est pour cela que je, ngam limite, ntsi hufixe haku. Ni fixe wanashe ntsi pia wa Komori. Imana ntsu hufixe, je sais que si je, itsi hufixe, tu vas avoir mal. Si, eka tsi hufixe, ça se pourrait que tu vas tomber dans le problème. T'es une femme. Quand on dit les femmes, c'est nos mamans. Quand on dit les femmes, c'est nos mamans. Nyi wanashe hatru mlawa le picha laho wadzadze, nyi ndo wadzadze hatru. Nyi ndo wanashe hatru. Nyi ndo wandruwashe hatru. Namdjistehi, namdjandze, namdjirespecte. S'il vous plaît. Mdru atsikubali hende hata hababaisiwa. S'il vous plaît. Oui, soldat. Mnyezi Mungu namnike hatima ndjema. Une minute. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaaliye heri na baraka. Ritsike wanadamu. Vas-y, rentre, assieds-toi là. Mnyezi Mungu aridjaaliye rike wanadamu wahandzana na upvindzana, ritsike wanadamu wa pewu, bali rende wanadamu wa pewu, rende wanadamu wa roho mbi, na mkiradhi bo wanashe hatru, mwandze wandru waume hanyu mwandzaoni, na mkiradhi bo wanashe hatru, haswa sabu mwanamshe hangu, ntsudjuwa je vais dire à ton mari yahuredjeyi, nimwambiye yahupardonne, je sais pas, à vrai dire, je vais dire quoi, wakati kao kudjaelewa kudjarambwa ukaya, wende mfana we mbona nawe, kudjaelewa ya ukaya, wende mbaba he mwana ulo mbani iho, mwasufre rangu barini hata mwasuli hunu, hadjodja djalole mdru wa djina, na haunu ka ngudjo hulole wewe. Ngamhombo mwanamshe hangu ntsudjuwa ye nifanye. Ye mimi nifanye ya Rabbi. Nimwambiye yahuredjeyi. Nimwambiye yahulawe. Non, non, ntsina udjuwa. Ntsina udjuwa nambiye yahuredjeyi, ntsina udjuwa amba hulawe. Sha mtsungu amba hewe, hewe. Ya Rabbi, apvasa ngawe iho. Uwo ikao ndiye uya, wabahatishwa na iho ndani, uwo ndiye yadéclaré mwana. Est-ce que wo ngudjo ka uturuku ya 6500? Ngudjo ka uituruku? Je pense pas. Nani mloti. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, isha wepva ine mwanadamu hadja. Tsi nyangu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie arinike heri na baraka. Rike wanadamu wahandzana. Rike wanadamu waferesheana. Ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu ahifadhwi mna mwana ulo mbani ho. Nyi wanashe hatru mdjo djuwa ukaya urenda na itsi ndjema. Narike wanadamu wahandzana, insha Allah. Narike wanadamu wapvendzana, insha Allah. Ndjadjo handza ni couper live. Sha ngamina mndru yanidjiliya pvanu, wo nge très important, ibidi rihadisi. Ohandza he Rabbal Alamin, ngaridjo uredjeyi mbapvi, Rabbi wanashe hatru hewe, hewe, kamtsi ani mmenyi hazi akili, nganyi hunu ngamtsuhundra wandru wa kweli, wabidi wamwandzi no mwandzizeni, sha ngamdunga wanadamu des fantômes, ika wadjuhandza mredeni nayi, ho henda hata urenge mndru maha ho hwitranda dju, yadja ubahatishe no la déclaré mwana, na wotsi mndru ikao ulo na mana, est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? C'est pas bien. C'est pas bien. Mnyezi Mungu narinike heri na baraka. Yaripvoneshe risi wanadamu wa pewu, rike wanadamu wahandzana na upvendzana, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu anike mwanamshe woyi yadjaanlie yavuke. Hey, bandjaba mwanadamu hadja hewe, wa wandru watsugo fanya commentaire, mndru atsidja nzigamanya. Mnyezi Mungu arinike heri na baraka, ho handza he Rabbal Alamin. Ngaridjo uredjeyi tsena, ngaridjo uwana nizo, ngaridjo uzamba, haukaya ndjakinaya, ngamwandzo nyi wanashe mdjo djuwa ukaya randwa ndjema ne mndru mdru himidi ya shukuriya, sha à ce point c'est pas bien ce que vous faites, on est des hommes, ho mndru urende mndru mme ikao, yatso ulala yafanya hazi za maswaswabu ndawe, yalawi hadja hundre na mwanamme, ikao ula ndiye yadéclaré mwana, hwitranda dju ani pvo uho salon ngamfanyao, na mndru ulo mziro, subhanallah, hata mpaka ndayapvo, boum! Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Ntsina uparo djo subuti nambe e mwanamshe, e mwanamme yarentsi mdrumshe uka nge mziro. Ntsina uparo djo subuti nimwambiye yarohe sha eka ulanda ame wi haresiste mi ntsudjo wawa waili, hauka kapvatsi ndrongo ndziro madotso ne mdrumshe, uyatsungu wendelewa na nge mziro, hata mpaka ndayapvo, boum. Mnyezi Mungu narinike heri, na baraka, na nvu na swiha, yaridjaanlie pvu rike wanadamu wa uduku zizana dodjo ka mdrume yandza mdru wo mdru mwandziza, ri hupvulana sheo, rizi hupvulana sheo, ho handza he Rabbal Alamin. Ngaridjo uredjeyi harimwa sujet, sha vraiment, vraiment ça fait mal wanashe hangu. Haswa sada ni mtsuna ze kartasi, wendji wahanyu ngamlolwa no wanaume watsona, henu wakati watsaha wandru wamdéclaré yenu wana, ngamtsongo udjuha yapvo mwadungu, mdungu wanadamu wamenyani ze esprit, na ude mdru wabidi umshukuri nde yahutowa harimwa taabu, ngaridjo uredjeyi parce que tsidjilwa ne mdru ikao nge urgent, yapvo na mdru tsi ndrongo za ufikiri nayi, ba we tsi mwanamshe rangu, hauka ndizo, hata mpaka ndayapvo, boum, ngaridjo uredjeyi, ngaridjo udja tsena, Mnyezi Mungu narinike sitara handza he Rabbal Alamin.